Air travel has become an integral part of modern life, connecting people and places around the world. However, the environmental impact of aviation cannot be ignored. The pollution generated by airplanes is a significant contributor to climate change and poses a threat to our planet. According to the International Civil Aviation Organization, the aviation industry is responsible for approximately 2% of global greenhouse gas emissions. For these reasons, I have made this documentary video to be able to inform about this issue and make known its causes and consequences for people and how to try to solve them. I hope you can enjoy this documentary and that it will be very helpful to you. So let's start. We can begin talking about greenhouse gas emissions. Airplanes emit large amounts of carbon dioxide, a greenhouse gas that traps heat in the atmosphere and contributes to global warming. A single economy class flight from London to New York emits approximately 0.67 tons of CO2 per passenger. According to an ICAO study, a round-trip flight from New York to London generates about 20% of the greenhouse gases that a typical car emits in a year. In addition to CO2, airplane emissions include nitrogen oxides and water vapor, which can have an even stronger climate impact due to their persistence and effects on cloud formation at high altitudes. According to the Massachusetts Institute of Technology, nitrogen oxides emitted by aircraft can contribute to the formation of ozone, a greenhouse gas, and the destruction of methane, which helps cool the planet. Now, let's talk about another problem. Airplanes also generate significant noise pollution, which affects the health and well-being of people living near airports. Excessive noise can cause stress, sleep disturbance, and other health problems. According to a study, noise pollution from airports can lead to increased risk of cardiovascular disease and cognitive impairment in children. Airplanes also impact on air quality. Air pollution in and around airports is a major challenge, as the contaminants emitted by aircraft and ground support vehicles degrade local air quality. This includes ultrafine particles that can be inhaled and have adverse health effects. According to the National Bureau of Economic Research, exposure to air pollution from airports has been linked to increased respiratory symptoms and reduced lung function in nearby residents. The last negative effect of the pollution produced by airplanes is the contribution to climate change. It is estimated that aviation emissions represent approximately 5% of the total greenhouse gas emissions contributing to climate change. This is due to the combination of direct emissions from aircraft and the environmental pollution generated at airports. According to a study, the impact of aviation on climate change is expected to grow as air travel demand increases, unless significant technological and operational improvements are made. Now I'm going to present the interview conducted with the otorhinolaryngologist Leslie Bombilla. This interview was conducted in order to learn more about the subject. Buenos días, esta es la entrevista con la otorrinolaringóloga Leslie Bombilla. Esta entrevista me va a servir para poder aclarar algunas de mis preguntas sobre mi tema de proyecto personal, el cual es la contaminación producida por los aviones. Mi producto es un documental, así que entrevistar a expertos me va a poder ayudar bastante. Y en esta oportunidad tengo a una médico calificada. Buenos días, doctora. Buenos días, Alejandro. Espero poder absolver tus preguntas. Muchas gracias. Empecemos con la relación de preguntas. ¿Qué efectos tiene la contaminación de los aviones en las personas expuestas?
Bueno, la exposición de los aviones van a ser múltiples, ¿no? En las personas van a haber ansiedad, estrés, problemas de aprendizaje, lo que nos puede llevar a problemas de baja auditiva, cardiovasculares o neurológicos, dependiendo al tiempo de exposición y a los decibeles de esto. Muchas gracias, interesante. La siguiente pregunta sería, ¿cuáles son los principales síntomas y problemas auditivos que puede causar este problema? Bueno, los principales síntomas auditivos, vamos a tener la pérdida de la audición, puede haber vértigo, que son los movimientos de los objetos alrededor de nosotros o de nosotros mismos, falta de equilibrio, conductas agresivas. También pueden haber sonidos permanentes que se llaman acúfenos o tinnitus, productos de la misma pérdida auditiva que puede producir el ruido intenso de las turbinas de los aviones, que puede llegar a ser de 150 decibeles. Muchas gracias. Ahora, ¿hay diferencias en el impacto según la edad, sexo o tiempo de exposición? Va a haber diferencia según la edad, ya que los más expuestos van a ser los niños y las personas mayores. Los niños porque están en pleno crecimiento y desarrollo, y las personas mayores que por su propiedad generalmente ya tienen una pérdida auditiva o una enfermedad respiratoria o cardiovascular preexistente a la exposición de los aviones, ¿no? Y la Ok, exposición a la lesión puede ser en segundos si es que el ruido es muy intenso, o puede ser en unas horas si es que los decibeles son un poco menores. ok. Además de la audición, ¿qué otros efectos sobre la salud puede tener la contaminación producida por los aviones? La contaminación de los aviones puede tener efectos respiratorios. Los pacientes pueden presentar tos, flema, opresión de pecho, respiración alterada, falta de aire. Esto debido al dióxido de carbono que producen los aviones en sus emisiones. Van a producir un estrechamiento de las vías respiratorias que se llama broncoconstricción. Es como si se cerrara el diámetro, y una producción de moco, lo que va a producir una inflamación. Y también pueden haber problemas cardiovasculares. Como lo comentamos, la alteración en el sistema respiratorio también va a producir una baja oxigenación de los glóbulos rojos que están en el sistema cardiovascular, ritmos cardíacos anormales, alteración de la actividad cardíaca. Todo esto también originado por el estrés y la ansiedad que produce todo ese ruido, aparte del dióxido de carbono que producen los aviones, ¿no? Claro, bastante interesante esta respuesta. ¿Hay evidencia de que la contaminación aeronáutica puede afectar enfermedades respiratorias u otros problemas de salud? Sí, hay evidencia, se ha visto que el personal que trabaja en los aviones como personal de mantenimiento, personal de counter, pilotos, pueden tener problemas auditivos por la exposición a los ruidos sin protectores auditivos adecuados. También pueden tener problemas respiratorios agudos o crónicos como el asma, enfisema, fibrosis pulmonar. Todas estas enfermedades son causadas por la exposición constante y permanente, no solo al ruido, sino también al dióxido de carbono que produce. Ok, interesante. ¿Qué grupos de personas son más vulnerables a los efectos de la contaminación por aviones en términos de salud respiratoria? Como ya lo mencioné, los más vulnerables van a ser los niños, las personas mayores, personas que tengan enfermedades crónicas preexistentes como asma, fibrosis pulmonar, personas que estén inmunodeprimidas por alguna enfermedad que tengan. Sus defensas están bajas y van a ser más propensos a tener infecciones respiratorias, ¿no? O las personas mayores que tengan problemas cardíacos o de circulación. Ok. Y la última pregunta sería, ¿qué medidas se pueden tomar para proteger a las personas que viven cerca de aeropuertos de los efectos de la contaminación aérea?
Lo más importante al planear la construcción de un aeropuerto es de que se realice lejos de las ciudades pobladas y no permitir a la población que construya sus viviendas cerca a los mismos, porque va a ser muy difícil poder protegerlos o cuidarlos en cuanto a la contaminación que producen los aviones, ya que no pueden estar con protectores auditivos permanentes en su casa, ni tampoco podemos hacer construcciones resistentes al ruido, porque eso encarecería, ¿no?, la misma vivienda, que no se puede dar, ¿no? Entonces, lo más importante es evitar la exposición. Tenemos que tener en cuenta que hay aeropuertos en el mundo que tienen una salida de avión o un ingreso de avión cada 15 segundos. Entonces, es muy importante que evitemos que haya una población vulnerable alrededor de este y que el personal que trabaja en los aeropuertos estén bien protegidos. Muchas gracias por todas esas respuestas y información valiosa para mí. Espero que esta entrevista sea de mucha ayuda para el desarrollo de mi producto, tanto de mi proyecto personal. Muchas gracias, doctora Leslie. Gracias a ti, Alejandro. After collecting the information provided by the expert, I have been able to provide some solutions to this problem of pollution produced by airplanes. To mitigate the environmental impact of aviation, a combination of technological advancements, operational improvements, and policy changes is needed. This includes the development of more fuel-efficient aircraft, the use of sustainable aviation fuels, and the implementation of air traffic management systems that reduce emissions. According to experts, governments and the aviation industry must work together to set ambitious targets for reducing emissions and investing in sustainable solutions. As air travel continues to grow, it is crucial that we address the environmental impact of aviation. By working together to implement sustainable solutions and reduce emissions, we can ensure a cleaner and healthier future for our planet. According to ICAO, every individual can contribute to reducing the environmental impact of aviation by making informed choices about air travel and supporting sustainable initiatives. To conclude, I would like to give a brief reflection. The change we can cause or not cause depends solely on the decision we make. Each grain of sand, each small action can truly help our planet. I hope you have enjoyed this mini documentary very much, and I look forward to seeing you again next time. Goodbye.